Cześć, siemanko, moi kochani widzowie. Dzisiaj mamy niedziela i nagram do was odcinek Q&A, czyli zadawaliście pytania i ja teraz wam na nie wszystkie odpowiem. Zdjęcie było z hołdy, to uznałam, że może podtrzymujemy ten klimat i pójdę na hołda to nagrać. A dzisiaj pogoda tako, no bych powiedziała niepewno, tak przepaduje co chwila. Ale tak się starała strzelić w ta pogoda i myślę, że mnie tam na górze nie spotka jakoś ulewa. Mam tu pytania napisane, mam tego 2 kartki. Nie wiem, czy na wszystkie odpowiem. Jak nie, to się nie obroźcie, nie bądźcie na mnie źli. Nie obrażajcie się. No, ale myślę, że będziecie zadowoleni. Jest ze mną mama i brat. Tam już widać kąsek hołdy. No. I lecimy. O, dziwiajcie się, tam jest hołda. To wszystko tu od dołu, jak pokazuje palcem. To już jest usypana hołda i tam już drzewa na niej rosną. A tamkaj takie czarne u samej góry, no to jest nasypowane systematycznie. No i zauważyłam, że Facebooku się podobał ten taki konkurs ze Śląskiej Gotki. Także dzisiaj może też tam dam pora słówek, żebyście zgodli, co oznacza. No i powiem wam, że radziliście sobie naprawdę fajnie. No powiem wam, byłam zaskoczona. Najwięcej problemu chyba dżisty sprawiały. Bo dżistać to u nas też jest właśnie klachać, czyli tak godać się, tak plotkować, tak no iść na wysiady, czyli iść w gości kaźni. No, także jak wlezymy, to wam pokorza. No, po drodze pewnie też coś nagram. Dziwiajcie się, mamy trochę podejście utrudnione. Maraz jak 100 pierunów. No, normalnie. Ranmagedon. O, tam sobie wlezymy na hołda. Tu mam kartka z pytaniami. Będę wam odpowiadać. Nie na wszystko, ale kto chce wszystko wiedzieć, musi 3 dni w dupie siedzieć. Dobra, to już w drodze na ta nasza hołda. Widzicie, mamy tu tak troszkę nieciekawie. To już może odpowiem na pierwsze pytanie. Czy zamierzacie zrobić spotkanie z widzami? No, generalnie chcieliśmy się spotkać z widzami na targach w Kielcach. No, ale wiecie jak to wygląda, koronawirus i te sprawy. Wszystko odwołane. Teraz miało być w listopadzie, ale podejrzewam, że też to jest odwołane. No, także do zobaczenia na następnych targach. Pytanie drugie. Planujecie rozwój kanału na coś innego, czy zostaniecie przy rolnictwie? Marcin na pewno zostanie przy rolnictwie, a mój kanał to jest taka kwestia rozwojowa, bo jak widzicie są filmy z różnej tematyki i to jest raczej taki, wiecie, no, co chcecie to nagrywam. O kurde, ale tu mamy maraz. Teraz będzie exploring hołdy. O Jesus, o już tu jechali. O właśnie, odnośnie pytania, czy Marcin se może kupić crossa albo supermoto. No może, już mu to da jakiś czas temu, no że nie wiem kiedy na to znajdzie czas po prostu. I myślę, że to była czysto prowokacja z jego strony. I zaczynamy nasza wycieczka w góry. Tu tego nie widać. Nigdy stromizny nie widać na GoPro. No ale wierzcie mi, tu co wchodzić. Trzecie pytanie. Co to za hołda i czy widać z niej pniówek? Ktoś się też tam pytał, czy to jest hołda na redutowach. Nie, to nie ma hołda na redutowach. To jest hołda w gogolowej. Między gogołową a jastrzębiem. No, a czy widać z niej pniówek? Nie wiem. Powiem wam, wlezymy na górę, to obejrzymy. Bo tu dużo widać z hołdy. Z hołdy widać praktycznie wszystko. Co tu mamy za kolejne pytanie? Jak się mieszka na Śląsku i czy jest kupa goroli? No na Śląsku się mieszka fajnie, no. Jak się tu mieszkało od zawsze, no to wiecie, no... No tak jak wszędzie indziej, nie? Aha, czy jest kupa goroli? To zależy od miasta. No to prawie są my na hołdzie. Na szczycie. Prawie. No i już jest taki ładny widoczek.
Dzisiaj pogoda żadna, także nie będzie tak fajnie, ale obejrzymy. Czy na Śląsku dalej nienawidzi się goroli? Ja myślę, że nienawiść to jest bardzo ciężkie słowo i żeby kogoś nienawidzić, to nie wiem, trzeba ostro przegiąć, ale mi się wydaje, że to się tak traktuje z tymi gorolami raczej do śmiechu niż faktycznie na jakoś stricte nienawiść. Co to mówię jeszcze? Czy odczuwasz popularność w życiu codziennym? Nie czuję się w ogóle jako osoba popularna i nie jestem osobą popularną, także to pytanie też jest taki, no po prostu, no mama, jaki kamuflaż. No ta blond głowa. Nie wiem, jak se kominiarka wleźć. Ale cali będziemy do prania po tej wycieczce. Były tu ostatnio, ale to my się tak nie pocieprały. Nie padało i... O, tam se ktoś fiko. No bo popadało dzisiaj, no i to tym. Dziecko, że przeszło 5 metrów, że jest głodne. Filip se zrobił kanapki, no. Znaczy mama mu zrobiła kanapka na wynos. Prowiant, Tak jest. woda z kałuży. Dobra, co my tu mamy jeszcze? Pytanie do Marcina. Czy chce zmienić traktor? Kiedy planuje sprzedać sama? No, coś tam gadał o tym, żeby zmienić traktor. No, jak chce zmienić traktor, to se może wymieni samika na jakiegoś mniejszego. Nie wiem, obejrzymy. To też jest sytuacja rozwojowa. Ile macie hektarów? Joniu ma nie hektara. I oni ma z gospodarki. Także to jest doskonała wiadomość do tych wszystkich, którzy myślą, że no działka z gospodarstwa pójdzie na gospodarstwo. Nigdy nie miała do czynienia z gospodarstwem. I jakoś nie skreśliło to Marcina. Także widzicie, jak żeście są wyjątkowi, to nie ma takich przeszkód, których by się nie dało pokonać. Nie dało nie pokonać. Boże. Mamy tu mały maraz. Ale co zrobisz? A! O, i tu jest taka czarna kraina. Dziwiejcie się sam. No ale widoczki już są ładne. Kurde, szkoda, że taki zamglony czas jest. No ale trudno. Jak poznaliście się z Marcinem? Poznaliśmy się na wiejskiej potańcówce w OSP. Brzmi to wieśniacko, ale tam fajnie jest. Wstawię wam taki kawałek. Gdy zmęczona będziesz, niech ciągle pasuje. Piosenkę sprząta, obiad ugotuje. Niech całuje czule i na rękach nosi. Dużo kasy nie przynosi. Ty zadbaj o niego, on zadba o ciebie. Będzie jak w niebie. Piękna młoda, nasza bajerko. Czuła ty masz mamą, dziś też potrzebną. I tam, że chce stała, gadała z koleżanką, zaczęła grać muzyka i podchodzi sobie jakiś synek i się pyta, czy tańczą. No dobrze, no tańczą. Tańczymy, no i taki fajny ten synek był, nie? No i potem się zaczął polowanie, no i jest mój. Czy Marcin mieszka z tobą, czy mieszka tam, gdzie gospodarstwo? Inni. Ani nie mieszka ze mną, ani nie mieszka tam, gdzie jest gospodarstwo. Także... Ło! Coś na mnie skidło. Chyba normalnie. Jakby nie była taka pogoda, to bym się zastanawiała, czy mnie coś nie obfajdało. Co mamy tu za pytanko jeszcze? Dlaczego wybrałaś Marcina? No bo się w nim zakochała. Czy masz dużo cichych wielbicieli? Nie. Czy Marcin ich odgania? No nie, no bo jak jedna strona nie wyraża zainteresowania, to nie ma czego odganiać, nie? Tam chyba leje. Tam jest kopalnia, no. No, tam jest kopalnia. Tam też jest kopalnia. Tam jest kopalnia. Tam jest kopalnia. Tam też jest kopalnia.
Kaj tu jest jeszcze najbliżej. Kurde, tam jest kopalnia. Ale to tak dalej, tam nie widać. Tam jest kopalnia. Tam jest kopalnia. To są same kopalnie. O, jeszcze tam dalej jest kopalnia. Takiego fajnego widoku, bo jest przymroczone. No, pewnie tego nie będziecie widzieć, ale z każdej strony jest kopalnia. Tam z daleka też widać kopalnia, ale tego już dur nie widać. No. Co tu mamy? Ile już jesteś z Marcinem? W marcu będzie 4 lata. Czy przeja Marcinowi? Głupi pytanie, ale przeja Marcinowi. Jak ja, to daj mu kusika. Ja mu daję kusika sztyc, a jednako, czyli cały czas i nieustannie. Który jesteście rocznik? Ja jest rocznik 2000, a Marcin 95. O kurde, ja mam fryzurę jak pierun. Normalnie wyglądam jak, nawet nie wiem jak co, wiatrem czesana. No, także tak wygląda na szczycie Hołdy. Teraz przejdziemy sobie tam na drugą stronę. Pokażę wam z tej drugiej strony. No także to by było na tyle z tego Q&A. Jak nie odpowiedziałam na wszystkie pytania, to sorki. No ale wiecie, na część pytań się nie chcę odpowiadać. No, a jak jakiś pominęłach, to też przepraszam. Myślę, że jak na jakieś pytanie chcecie odpowiedź, to piszcie w komentarzu i wam odpowiem. No i tak generalnie myślę, że spoko. A wracając do tego Poznania z Marcinem, no to no po prostu, no jakoś tak fajnie było. Od samego początku jakoś tak wpadliśmy sobie w oko, no i tak jakoś tak wyszło, że dalimy sobie i wdymy. Dajcie znać w komentarzu, jaki chcecie następny odcinek, o czym. Aha, miała coś dać z tej śląskiej gotki. To można jej... Co to znaczy pitać? Jak się komuś powie pitaj, co to znaczy? Pultok, babuć i co ja tu jeszcze wam dać? A, nie wiem, może wam to syknie. No i każdemu z was życzę, żebyście znali taką fajną osobę pozytywną w swoim życiu, z którą będziecie chcieli spędzić resztę życia. Dzisiaj tak mało energiczne, że jest, ale trochę tu jest zima i już czuję, jak mi ciumpy lecą. Pewnie, że się rozczochrano i w ogóle, ale pewnie nazwą czerwony jak Rudolf, ale trudno, każdego szkoda. I teraz schodzimy z Hołdy. Chyba na dupach. A nie, tu nie ma tak stromo, tu jest spoko. No, tu se fajnie zlezymy. Strumo, nie? O, tu tak fajnie widać te kamienie, jakie one są porozwalane. Chodź Filipek. O no, może coś na kamerze. Czemu mi nie godocie? No i nie pokazałam wam tego z tej drugiej strony, no bo zaczyna kropić i trzeba iść ku chałupie. Wiecie jak to jest? Nie można być chorym w dobie koronawirusa, bo... Ty, kurde, my nie mamy maseczków. Ale my są domowniki, my się tu z nikim nie spotkamy. Ale my są w przestrzeni publicznej. Nie wiem, czy Hołda to jest przestrzeń publiczna. Ja tu chłop na krosie, nie? No ja, ale on miał maskę, on miał kask, to stykło. O. No fajnie tu mamy, powiem wam. Nie ma ten Śląsk taki brzydki, jakby się niekierym mogło wydawać. Mnie się tu fest podobał, szczególnie ta nasza śląsko-gotka. No i co, fajnie jest. O, jaki ładny. Tu to po prostu się można znaleźć naprawdę ciekawe okazje na tej hołdzie. O, dziwiajcie się, jaki ciekawy okaz. La kalosz. Na to były to guminioki. Żegnam się z wami, moi kochani widzowie. Byćcie dalej ze mną. Zaglądajcie, łapkujcie, komentujcie. Byćcie ze mną. Piszcie, co chcecie oglądać. Boże, ten Filip jest niemożliwy. Bierę sobie kamieni z Hołdy. Dobra, kończę to. Na razie, przejawu.